Mon nom est Haruki Nakamura. J'avais 18 ans lorsque je suis mort à Tokyo. J'ai été réincarné dans une autre galaxie où je suis devenu le fils d'un exarque. Désormais, je suis Guillaume Afetian. Et voici mon histoire. Une invitation était arrivée dans un pli de soie, scellé d'un sceau d'or. Les messagers avaient traversé l'espace entre les astres pour me la remettre en main propre. J'y lus des mots d'une politesse parfaite, mais leur exactitude me glaça. Le comte de Lionome savait ce que j'avais découvert. Il voulait me voir. Non pour m'interroger, mais pour m'entretenir. Le voyage jusqu'à la planète Lionome dura 3 heures. Les soutes du vaisseau embaumées en la cire et le métal poli. Dehors, la planète paraissait noire, presque inerte, mais sa surface miroitait d'un éclat doré, comme une pièce frappée à l'effigie d'un ordre ancien. Les nuages se déchiraient au-dessus de ces mers stagnantes, et le palais comtal, dressé sur une presqu'île, ressemblait moins à une résidence qu'à une forteresse administrative. Je fus conduit par des corridors sans fin, sous des plafonds peints de constellations éteintes. Les murs semblaient écouter. Chaque pas résonnait comme un acte consigné. Il n'y avait ni chaleur ni faste, seulement la précision d'un monde où rien n'était laissé au hasard. Le comte m'attendait dans une salle circulaire ouverte sur le vide. Autour de lui, des cartes holographiques du royaume flottaient lentement, chacune constellée de marques, de chiffres, de routes et de sauts. Je restais debout dans l'ombre, tandis qu'il se levait sans un mot. Il n'avait pas besoin d'en prononcer. Tout dans sa posture disait qu'il savait. Je compris alors que cette entrevue n'était pas un honneur, mais une évaluation. Lionome observait mes réactions comme on jauge la résistance d'un matériau nouveau. Je sentis son regard me peser jusqu'à l'os. Autour de nous, les cartes se mirent à tourner plus vite, comme entraînées dans un vortex silencieux. Il effleura un symbole. Des comtés entiers s'effacèrent, remplacés par d'autres. Puis, il fit apparaître mon nom, Guillaume Afetian. Une lueur, froide, s'attarda sur les lettres. Je compris qu'il m'avait déjà choisi. Il n'avait nul besoin de me convaincre. Ses projets pour l'avenir du royaume se déroulaient devant moi comme un code que je pouvais enfin lire. Un ordre sans chaos, une direction imposée, non par la force, mais par la maîtrise des volontés. Lionome ne voulait pas gouverner, il voulait calibrer l'histoire. Et pour cela, il lui fallait des instruments fiables, des hommes capables d'anticiper, d'obéir sans adhérer, de comprendre sans juger. Je sentis que j'étais déjà devenu l'un d'eux. Non par loyauté, mais par lucidité. Refuser son offre aurait signifié disparaître. L'accepter, c'était entrer dans une mécanique plus vaste que ma conscience, et peut-être y trouver ma propre place. Lorsque la séance prit fin, aucune parole n'avait été échangée. Pourtant, tout avait été dit. En quittant la salle, je vis mon reflet dans les vitres de cristal. Derrière moi, la silhouette du comte se tenait immobile, telle une ombre taillée dans la lumière. Ses cartes continuaient de tourner. L'une d'elles, lentement, se fixa sur le comté de Vataille. Dehors, la nuit de Lionome s'étendait, lourde et silencieuse. Je compris que j'avais franchi un seuil dont on ne revient pas, et que dès lors, mon rôle ne serait plus que de conseiller un prince, mais également de préserver un équilibre dont j'ignorais encore la fin. Ainsi commença pour moi la seconde vie de l'ombre, celle qui n'appartient plus à un homme, mais à un dessein. Le royaume s'étendait désormais devant moi comme une machine endormie, prête à s'éveiller. Et quelque part dans ce réseau d'alliances et de calculs, je savais que d'autres observaient, analysaient, attendaient leur tour. La partie ne faisait que commencer. Si toi aussi tu veux suivre le fil de cette ombre, découvrir les secrets des rois roux et comprendre ce qui se trame derrière le silence des puissants, abonne-toi, like, commente et partage. Chaque geste compte, même ici, dans le grand jeu des ombres.